кӱскӱде Таштып аймааның сағыбаан сааллардаң кӱресчең комиссиязының тиестегі чыылиинда аалларда ӧрт полдыртпас ӱчӱн апарылчатхан тоғыс ӱзӱрілген. Аймахта ӧнетін кӧстегнең алылған программа тоғынча. Ол 2017-2020 чылларға кӧріл парған. Аны хоостыра пылтыр кӧп палалығ сӧбірелер паза улуғ частығ чалғыс кізілер чуртапчатхан тураларда ӧрттеңер сағба пирҷең 28 тиріг турғызылған. Пу чылда ол тоғыс декабрь айға чылдырыл парды. Чыл тоозылғанҷа 30-ты турғыс саларға кирек. Аймахтың устағ-пастааның паза ӧрт ӱзӱрҷең службаның профилактика пӧлиинің тоғынҷылары чонға социальный полызығ пирҷең пӧліктің специалистерінең хада тураларҷа чӧріп, ӧрттеңер искіріг итчең тиріглерні тикке турғысчалар. Пу тусха олар Ибіг аал чӧбінде пол парыбысханнар. Амды тиес аймах кініне Таштыпха читті. Александра Гурулева тынағ алысханнаң пеер 14 чыл ирт парды. Улуғ частығ кізі чалғызаан чуртапча. Аны чонға социальный полызығ пирҷең пӧлік чоға чуртапчатханнар санына кир салған. Профилактика тоғынҷызы Галина Журавская ууҷа кізее ӧрттеңер сағба пирҷең тиріг хайди тоғынчатханын чарыда чоохтапча. Батареяның кӱзі пір чылға читче. Пірее хорылыс полыбысса, тиріг тура ээзін хараа даа усхурар. Чалғызаан чуртапчатхан кізілер пірееде узибісчелер, и пілбинче даа, что ниме, туралары кӧй парча. Хаҷан чіс сыхча, ниме, пожар полча. Уйнағы тахпа ол, ниме, реагировать полбинча. А если матап чіс сыхча, аны ол, ниме, алтапча. Матап аш сырлапча, ниме, аны. Пу чыл пасталарынаң Таштып аймаанда 26 ӧрт сых парған. Пылтырғызынаң тиңнезе, ол пірге асхынах. Итсе сайда ӱреен кізілернің саны хозыл парды. Пылтыр ікі кізі полған полза, пӱӱл тізең ӱс кізі. Ӧрттер ӧӧнінде песте иртіре одынған, электричество кӱзінең тоғынчатхан тиріглернең саба тузаланған паза отнаң салбыр тудынған сылтаанда сых парадырлар. Пу апарылчатхан тоғыс хайди даа сайда ӱреен кізілернің санын хызырар. Пу ай тоозылғанҷа піс Таштып аймағында 30 автономный извещатель турғыс саларға кирексібіс. Ол извещательлерге Таштып аймағындағы администрация 9300 салковай хоратхан. Анаң андар ідӧк тоғыс парча пістің, 2019 чылға ӱзінӧк ахча хорадарға, районный бюджетке ол ахчаны саларға. Ӧрттең